Zaman hayır olsun, GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. 1990-ıncı yıllarda Gagauziya, gagauz halkı gösterdi bütün Moldovaya kendi girginniini, kuvedini, inanılmaz dostluu. Gagauz küülerin hem kasabaların insannarı kalktılar hem gösterdilär, ani gagauzlar var, hem onnarın var hakı kurmaa Gagauz Respublikasını, sora da birazdan sora kuruldu Gagauziya avtonomiyası. Büün studiyamızda bulunêr Gagauz Respublikasının veteranı, cümnä izmetçisi İvan Födoroviç Kılçık. İvan Födoroviç, zaman hayır olsun deerim sizä. Zaman hayır olsun. Yortuya kadar kaldı birkaç gün. Onuştan kutlêêrım büün dä sizi, kutlayacam o günü dä. Çok saa olun. Saa olun, ani o zaman siz vardınız hepsiniz, ani o zaman oldu kuvediniz kurmaa Gagauz Respublikasını, sora da Gagauz Respublikası kuruldu, Gagauz avtonomiyasına. Duudu bizdä avtonomiyamız. Duudu avtonomiyamız, büünkü gün o var, yaşêêr, çalışêr. Nicä dä olmasa, bakmayarak zorluklara. Büün teklif edeyim sizinnän bölä bir tema belli edecez, ani Gagauziya dün, büün hem yarın. Savaşacez herbir aspekti, angısı baalı Gagauziyaylan, büün açıklamaa yavaş-yavaş. Ama ilkin ne bän isteerim, nedän çeketmää. Ani avgustun 19-u gagauzlara deyni büük bir gün. Çok bekleyän bir gün. Önemli bir gün, büük bir gün, önemli bir gün. Da, bu gün gagauzların eceli hem gelecei belli edildi. Onuştan siz durdunuz bu kuruluşun temelindä. İsteerim çeketmää ondan hem sormaa, nedän çekedildi bu? Ne siz tutêrsınız aklınızda? Nedän çekedildi? Ne yapıldı? Sizin rolünüz bu Gagauziyanın kurulmasında? Bän söleyecäm, çok saa olun, çaardınız. Söleyecäm, ani diil pak benim bir rolümdü, ne isteer. No, burada herbir kişinin rolü vardı. Gagauz halkından hepsi, işte bizim bu oldu diil kär 19-unda 90-ıncı yılda. Bu oldu yıldan taa ileri. Açan biz görärdik, ne olêr bizim dolayımızda. Da gördük, ani bölä taa bir damıncı gidärsä, biz kaybedecez nicä halk, bizi nicä halkı kaybedeceklär. Da bizdä te çekettiydi, te bän vardı söledim, işte, açıldıydı diskussion klubu, ne işte, gagauz halkı, te Dmitriy Savastin rahmetli, o, ne işte, kanında, gagauz kanında, ne işte, söleyecäm, Leonid Dobrovun ideyası bu taa ileri oldudur, ne işte, çok hep baktılar onun nicäsi susturmaa. Da yavaş-yavaş gagauz halkı toplandı burada, burada toplandı millet sancısı, Vatan oldu, Arkalık oldu. Herbir köşedän Vulkaneş, Çadır, Komrat, herbir köşedän çeketti, ne işte, çeketti kaynamaa. Çeketti kaynamaa, toplandı çocuklar, ne işte, gagauzlar, ani annêêrlar, ani biz korumaa kendimizi, lääzım korumaa dilimizi. Bizim gagauz diliydi, hem dä bu pek büüktü. Siz, bän isteerim sölemää, taa Dmitriy Karaçoban bizim, ne işte, hep te gagauzluu kaldırardı, gagauzça şiirleri yazardı. Gagauz yaşêêr o zaman, açan var onun dili. Te bu te pek bir, işte, bizim dä bir büük zadaçamız, ani korumaa dilimizi, koruyacez halkımızı da. Da yavaş-yavaş te bu te çeketti kaynamaa, kaynamaa, ne işte, bu işlär. Da sora işte yıl geçärkän, işte biz işte çeketti, insan geldi bunu işte, biz yapêrız ilk syezdi. 90-ıncı yılda ilk syezd oldu bizim işte, deputatların toplantı oldu, topluş oldu. Hatta bir kurultay da toplandı da biz o zaman, o zaman bütün halk, hepsi nicä bir, hepsi bizim, hepsindä vardı umut, vardı inan. Ani hepsindä hem dä annardılar, hepsi bunu, ani biz kaybetmemää büün, yarına, büün lääzım yapmaa bu işi. Bu bizim temeli da biz, o zaman syezdä kabledildi bizim Gagauz Respublikası. Bu bizim için pek bir önemli bir iş. İsteerim, ani çoku, te bakêrım, bizim te Moldova dostlarımız, ani hep bakarlar bastırmaa bizim deputatları, bizim başkannara, ölä sokakta, ani pek bu ötmesin büün, işidilmesin. Ölä yavaşçık, ölä işte işidilmesin. Ama, nu, bän isteerim aklıma getirmää hepsini, ani olmadı bizim Gagauzskiy Respublika, bizim avtonomiyamız olmayaceydı. Nicä şindi bän te büün dä yazêrım Moldovanın, işte, diil lääzım saymaa bu günneri, diil lääzım saymaa Gagauz Respublikası, diil lääzım, onnar separatist, onnar böleydilär, onnar bölä. Da bän isteerim sorayım bir soruş onnara. Siz geldiniz dä verdiniz bizä avtonomiya mı? Ölä bir şey dä yoktu, bizdä Gagauzskiy Respublika olmaz, olmaydı. Bizä geleceydi, vereceydi avtonomiya mı? Bu iş olmayaceydı. O zaman biz olaceydık rumın içindän. Te bunun için bän herzaman deerdim bizim yöneticilerä, bizim deputatlara, bizim başkannara, ani büündän taa büük Gagauziya için bir şey yok. Bu en büük Gagauziyadan seçim. Gagauzskiy Respublika duudurttu avtonomiyayı. Olmaydı burası, bu olmayaceydı. Da bän isteerim herzaman sölemää, ani bu en büük bizim için bir önemli bir gün gagauzlar için. Ani biz, vardı bizdä respublikamız, hem dä neysä, da biz etiştik buna. Da herzaman, her yıl, her neysä bän, bana kopardı benim için, neçin neysä, deyecäm, bizim başkannar, bizim deputatlar yapardılar ölä bir küçük bir neysä bir sobraniya esabı, ani ölä bir büük bir gün dä bir saatın içindä hepsi bitärdi. Nu, işidilmedi. Da bän herzaman deerdim ölä, da çaarardılar orada birkaç kişi ölä, kim istärdilär. Da bän dä dururum. Bu kişilär, ani durdular Gagauziyanın peşindä, ani durdular neysä, te bu yıl, te bu vatandan, bu neysä, bu kişilär, bu gagauz halkından, bu millet sancısından, bu kişilär neçin sayılmêêrlar? Bu kişileri lääzım olsun kitaplarda, istoriyada üürensin bizim çocuklar. Te nasıl lääzım, te, ama bunu bän bilmeerim, neçin o stipten yapêrlar, ani biz, ani kaybetmää mi bizi? Bän ölä annêêrım bunu. Bu diil lääzım olsun. Olmaydı burası, büünkü gün olmayaceydı. Olmayaceydı bizdä şindi büünkü deputatlar, olmayaceydı bizdä başkan, olmayaceydı bir şey bizdä. Biz olaceydık nicä bir rumın rayoncu da, всё, bittiydi laf. Bän isteerim te biri, ani etişsin ona, deyecäm, bu ölä bir iş, ani yok nicä olmaa patriot bir gündän çıkêrlar, ani bu insannarı o zaman kullandılar. Onnar kalktılar, durdular, işte, korudular. Deerim, şindi bakın, var bir boyu, ani çeketti bu işi, bu avtonomiya, bu Gagauziyanın Respublikasını kurmaa. Sora başkalar geldi bir taraftan, bu, ani korudular onu, çeketmää bizim vlast prezidenttän taa bütün teritoriya Gagauziyayı. Korudular da onu. Bän söleyim, ani çoku, даже te var bir Kostaş, mesela, vardı bir ministr, neysä, Moldovada. O şindi Rumuniyada yaşêêr. O kendi kitabında yazdı, ani olmaydı bu kişilär, Gagauziya olmayaceydı. Bu iştän kendi rumın yazêr. Ani o zaman biri, ani geldiydi o zaman biri, neysä, yok etmää Gagauziyayı. O artık yazêr bu işleri. Bän deerim, neçin bizim yöneticilär bunnara işitmeerlär, görmeerlär bunu, saymêêrlar bu kişileri. Siz neçin sayêrsınız, ani bu kadar saygısızlık bölä insannara, angıları kurdular respublikamızı, sora kuruldu avtonomiya, büük iş yapıldı, şaşılacek bir iş yapıldı. Var mı nicä zorlan kendini beendirtmää, avtonomiyada sölemää, te biz kurduk respublikayı, sora bizim hatırımızlan kuruldu avtonomiya. Neçin bu patriotizm insannarın canında kalmadı? Bän istämeerim sölemää şindi, ani te bu kişilär, kim bu işi kär yaptı, ani düerlär kendilerini güüslerinä, ani te biz yaptık, biz yaptık. Te onuştan da bän söleerim, ani onnar düümeerlär kendilerini. Düümeerlär. Te, zorlan da istämeerlär beendirtmää kendilerini. Yok, biz bir taraftan te durêrız da bakêrız. Da biz göreriz, ani nasıl biz dün yaptık, ani ne işimiz yaptık, ani korumaa bizim halkı, korumaa bizim dilimizi ve ani bizim uşaklarımız büüsün kendi erimizdä. Da bilersiniz, şindi bakêrsın, ani o zaman bu o kadar kuvet, o kadar savaş, o kadar ter döküldü, kan döküldü o zaman. Da büünkü gün, ani bunu hepsini bakêrlar yok etmää. Da bän даже çok sıra kendi kendimä vererim bölä soruşlar. Neçin? Neçin, neçin, neçin da bän cuvap bulamêêrım bu laflara. Bulamêêrım cuvap. Biz yaptık, ani bizim olsun okullarımız, gagauz dilindä gitsin, bizim uşak başçalarında uşaklar evdä lafetsinnär gagauzça, ani bu olsun bir, ani bir girginnik, bir varlık, ani bir varlık, bu büük, bu zenginnik, bu büük halkın dili, bu zenginnik. Bunu lääzım hepsi annasın, bu dooru. Ama bizim te deputatlar bunu yapmadılar. Diiştirmeer o kanunnar, ani bizim işte 30 yıl, işte hep yavaş-yavaş lääzım onnar diiştirmää görä, vakıda görä. Da diil lääzım brakılmaa bölä. Şindi gelerlär, bakêrlar, a, yok bir şey, insan yok, üstünä kendi başına. Ölä yok, nasıl olsun, bu geler hep ona, ani biz dönecez geeri, biz kaybedecez. Biz kaybedecez. Bizim uşaklar lääzım bunu üürensinnär okullarda istoriyayı. Lääzım sevinsinnär, üürensinnär gagauz dilini. Bän te ne gün çıktım, fevralin, martın neysesindä geçtim biraz bu Kavkazın tarafında. O Dagestan, Çeçnä. Siz annêêrsınız, nicä halk hepsi konuşêr kendi dilindä. Problema yok, ani onnar Rusiyada yaşêêrlar. Onnar kendi dilini, işte, da ruslar da onnara yardım ederlär bunda. Kitap da yapêrlar, okullarda açılêr. Problema yok. Açan bän kendim bu işi isteerim yapayım, ani koruyayım kendi dilimi, kendi neysem, kim bana neysecek? İvan Födoroviç, o zaman nesoy çıkış yapêrsın, ani insan, halk kendisi istämedi kendi dilini korumaa. Deyni uşaklar, bakın, sizin yaşınızda, benim yaşımda insannar lafederlär gagauzça, bilerlär gagauz dilini. Okulda da gagauz dili götürüler. İnsan istediynän, siz kendiniz dediniz, istediynän o bilecek. Sizin aylenizdä nicä? Sizin uşaklarınız bilerlär mi gagauz dilini? Bilerlär. Siz lafedersiniz gagauzça. Lafederiz gagauzça biz. O zaman nedän bu çekiler, ani ayledä istämedilär lafetmää gagauz dilindä? Ayledän istämedilär insannar olsun gagauz dilindä okullar, deyni uşaklarını vermeyeceydilär oraya. O zaman kabaatlı diil sade kuvetlär, ama insannar da, ölä mi annêêrım? Yok, bän sizä söleyecäm biraz başka türlü. Te biz dä evdä, açan rahmetli anam, bobam yaşardı, dädum, biz evdä lafedärdik gagauz dilindä. Benim büük kardaşlarım, kızkardaşlarım, onnar sade gezmedilär. Neysä, da onnar açan gittilär okullara, rus dilini bilmeyärdilär. Bir yılın içindä üürendilär rus dilini dä. Problema, no ana dilini onnar bilärdilär. Bana hem dä benim kızkardaşlarıma, tabii, taa küçük neysä, iştän biz gezdik uşak başçalarına da, o da rusça üürendik taa islää neysä. No biz herzaman kullandık evdä neysä. No bän şindi isteerim söleyim, bakın nasıl olêr. Biz o zaman gitti bu naţionalnıy ideya, bu uurda da biz yaptık Gagauziya. Burada da kuruldu Gagauziya. Kesecäm lafınızı, söleyecäm, yaptınız Gagauziya deyni halkta, kuvetlerdä, hepsi duyardılar kendini canında gagauz. Gagauz duyardılar kendini. Onnar kendilerini duymardılar gagauz dilsiz, kulturasız, adetsiz. Yok, yok. Ama nasıl oldu, nesoysa eksik bu istoriyanın bir parçasında, açan insanın fikiri diişildi, da gagauz dili biraz kaldı ikinci plana. Bän sizä söleyecäm başka türlü. İnsanın fikiri, ani diişsin, onu lääzım diiştirmää. Onu lääzım diiştirmää. O kendi kendisinä, Kim bunu diiştirdi o zaman? Bu diiştirdi bizim yöneticilär. Bizim, yani bizim başkannar, bizim deputatlar. Te bän yok nicä bulayım maana başkasına, yok nicä. Bän, halk ayırêr sizi, siz dä lääzım düşersiniz halk için. No bu işlär, burada var birazcık, bizdä dä var kabaat halkta. Söleyim, ani bän herzaman sayêrım kendimi kabaatlı bu işlerdä, açan bän görerim, ani bir şey olmêêr, da bän susêrım, bu benim dä büük kabaatım. Da ölä lääzım düşünsün herbir kişi. Esli bän görerim bir şey, nasıl olmêêr, da bän susêrım, значит, bän dä hep bu iştä kabaatlıyım. Karışık da kabaatlıyım. Bunun için biz lääzım herzaman göreriz, ani bizim yöneticilär bir şey yapmadı. Bän deerim, bizä, bak, rumun şkola, okulu var bizdä. Gagauz okulu yok. Yok. Şindi çeketmesin sölemää, te bän naţionalist, şindi yok, yok, bän diil onun için. Bän deerim, ani, bakın, Dagestanda, Çeçnedä hepsi var, okullar, onnarı ana dilindä götürerlär. Ana dilindä, var rus dilindä dä. Problema yok. Çıkêr insan, üürener, no kendi dili bölä kalêr, kanda kalêr. Bu herbir uşakta, te bän dä ölä düşünerim, te bizim deputatlar. Yapsınnar da iki, üç, dört, beş, 10 uşak başçası gagauz dilindä. Bizdä var dokuzuncu uşak başçası, neredä sade gagauzça. Bir sekund, bir sekund, bän nasıl isteerim sölemää. Bir, nicä yapêrlar eksperiment, ani kapamaa bir kimsenin aazını. Kaç yıl oldu uje çalışêr bu uşak başçası gagauz dilindä? Uşacıklar islää bilerlär. Burada da söleyecäm, var programmalar, ani Antem programması. Pek, ama taa bir-iki hiç olmêêr. Siz sayêrsınız, ani bu çekiler programmalardan mı? Bän sayêrım, ani bu çekiler bizim yukarı bizim öndercilerdän çekiler. Biz lääzım her yıl birär-birär okul, birär-birär uşak başçası kaldırmaa, zeedeletmää. Bän даже isteerim sölemää bölä. Şindi çok, даже bizim tesirci, ani nasıl yapacam gagauz dilindän? Gagauz dili yok, sän yoksun halk. Sän gagauz diilsin. Üürenmää var nicä herbir dil. Herbir dil var nicä üürenmää, sän gagauz diilsin. Te dä isteerim sölemää, bu dili lääzım bilsin herbir kişi. Deerim, var nicä yapın dört-beş uşak başçası da yapın ölä. Bu başçada, uşak başçasından uşaklar için ödeer bizim ispolkom. Uşaklar ödeer parasız sora. Parasız. Kim isteer rus başçasına gitmää, kim isteer rumun başçasına, gidin, bu kadar, o da ödeer bu kadar. Yapın bir şey, bakın, bän isteerim sölemää herzaman. Ani kullanmaa bizim Gagauziya avtonomiyayı lääzım bir şey için, bir şey için ödemää. Yok nicä yaşamaa ölä, ya da biz, yok nicä. Herbir iş lääzım ödensin. Bän даже deerim, açan bizim deputatlar alêrlar uложение, bakêr, saymêêrlar onu, kertmeerlär. Kendi bizim kanonumuzu, da sora açan Moldovana deerlär, siz kendiniz kertmeersiniz. Da ona deerlär, dooru. Bizdä herbir neştä kullanın onu. Artık bizim, hem dä закон о особом правовом статусе artık moldovannar kullanın. Sizdä hepsi var. Pak kullanın. Siz sora kullanmêêrsınız da, onun için bizi bitki bitkiyä bizi kaybederlär. Bän te bunu isteerim sölemää. Bän, bu pek bir büük problema mı? Büük problema. Büük problema bu, işte, şindi da açan deerlär, neysä, şindi işte bu oldu bizdä birazcık annaşmak yoktu bizim. Şindi bu eni başkannan, neysä, genä orada kaldı dil araya. Siz annayın, bu bir iş diil, bu hem ilk, hem bir önemli bir iş. Yok dil, yok halk. Bunu diil, ani şindi bän, şindi ne anda var benim soruşum, nasıl söleyim deputatlara bölä, no burada ne anda dooru lääzım yapmaa bölä. Bundan kaarä yok bir şey taa önemli. Bizim dil. Dil varkan biz gidecez ileri. Laf yok burada. Всё, annaştılar, var bizdä kanon, var neysä, onu kullanın da ileri gideriz. Da biz, da te bu günü, te bu, ani te olacek cumartesi günü bizdä bu bizim bu yortumuz, bu büük yortumuz. Da bän isteerim, ani bizim deputatlar da annasınnar bunu, ani bu ölä bir gün, ani ananın duuma günü. Ananın duuma günü. Zerä olmaydı anam, olmayaceydı bän dä. Te bunu biz lääzım saymaa, bunu hem ilk. Da diil da 23-ündä dekabrın oldu, kuruldu bizim avtonomiyamız. Bu başka laf. No bizim respublikamız olmaydı, bizdä olmayaceydı bir şey. Da bän deerim, ani herzaman deerim, bu lääzım ötsün Gagauziya, herbir küü lääzım ötsün. Именно на законодательном uurda lääzım herbir primariya, herbir neysä, herbir küücezdä ötsün küü, ani işitsin dünnä, ani gagauzların büün günü, ani gagauzlar bu günü, te bu te lääzım olsun. Diil ani girdin Dom kulturaya, oldu iki neysä da bitti, ölä işidilmemiş. Bölä lääzım olsun, büük. Lääzım te bu kişilär, kim durdu bu Gagauz Respublikanın peşindä, kim korudu Gagauziyayı, bu kişilär hepsi lääzım olsunnar, burada da sayılı olsun. Te bän isteerim şindi danışayım bu kişilerä, te bu, neysä, şindi bir saat geeri bän girdim bizim spikerä. Söleyim sizä, kardaşlar, işidärsiniz, ani bu, neysä, girdim da sordum, nasıl olêr bizdä 19-unda. Da o te olêr, deer, te yortu, neysä, yortu kimin için olêr? Da o bana te verdi kiyat da söledi, bakın burayı. Saat 10-da. Bu şindi hepsi, veterannarı, hepsini, te kim durdu, te bu Gagauziyanın peşindä, hepsi veterannar, kim korudu Gagauziyayı. Herbir kişiyi teflik eder söledi, ofiţialno söledi bana, te yazdı ukaz, ani neysä, hepsi kişilär lääzım gelin da kutlêêrız büünkü günü. Bu pek bir önemli gün. Onuştan deerim, ani diil ani nicä yapardılar, nicä taa ileri toplardılar 20-30 kişi, teori izlärlär. Da işte söleer, ama kalan kişilär, ani, mesela, adam, insanın içi kopêr, deer, nicä, sän, deer, gittin oraya, ya biz ikimiz yanaştık, bän naşeydim. Te onuştan bän şindi girdim ona, te bir saat öncä dä o söledi, ani herbir kişi, kim gelämeyecek, bu başka laf, ama söleyin hepicinizä, hepsinä, hepsinä kardaşlara, kızkardaşlara söleyin, hepsinä, hepsi gelin, te 19-da saat 10 için tefrik eder bizim spiker Народного собрания, kutlêêr bu gündä hem dä yapêr bu yortuyu bütün gagauz halkına. Te bän te onuştan gittim ona, именно te biz, olardı bizdä, te bitki yıllar, te nicä vardı bizim ürü başkannar, ölä iş olmardı. Olmadı bir dä, te onuştan da bizdä yoktu patriotizm. Te bu insannar, te bu ani patriotlar da ozaman, açan te onnar sayılmadı, onnarın te bu can acısı içindä, da onnar işte, uşaklar da onnarın uşakları. Te bizim uşak görärdilär bunnarı, ani onnarı saymêêrlar, onnarı görmeerlär, onnarı anmêêrlar. Da onnar deerlär, boba, lääzım bana bölä patriotizm. Te sän verdin yaşamanı orayı. Sän yaptın bunu, siz yaptınız bunu, yaptınız. Ne için? Ani bän büün gezeyim torbaylan dünnedä mi? Te bu te problema neredä. Te onun için bizim uşaklarda neysä. Ama ya saydılar bu patriotları, ya saydılar bu veterannarı, ani vardı ozaman. Ani onnar herbir neysä, herbir yortuda, herbir neysä, ilk sırada. Te onnar burada. Te onnara görä bütün uşaklar, gençlär doorulaceylar. Te bakın, te vardı bunnar. Bak, te bunnara görä lääzım arka konmaa. Biz yanaşık gençlär, konêrız onnarın yanında, zecim, biz gagauz. Te bu problemalar, te bundan çekiler patriotizm. Açan bän görerim te bunnarı, bän sayêrım onnarı. Açan bizim başkan, bizim deputatlar sayêrlar bunu, te ozaman görer gençlär dä. Ama açan onnarı saymêêr kimsey. Bunnar girdilär, oturdular da amin, bitti. Da bu insan kalêr bir tarafta, te ozaman ani gün aşırı lääzım girsinnär, sorsunnar, nicä yaşêêrsınız, nasıl yapêrsınız, göstersinnär, onnar paalı, ani gagauz düşüner. Te bunu, da bunnar görer uşaklar, görer hepsi, gençlär görer. Aha, bakın, bölä bizim patriotları sayêrlar, te biz lääzım olmaa bölä. Tölä te geler patriotizm, patriotizm kendi kendisindän olmêêr. Ama açan onu çiinerlär, da nesoy uşak, nesoy genç gelecek. Te bu, te bunu lääzım, te bu te acı bizim, te bu bizim acımız, te bu te. Biz te bunu, gerçekten biz kendi kendimizi çiineriz. Açan bizi biz ayırêrız, deputatlar ayırêrız, başkannar da, onnar açan saymêêrlar, çiinerlär bu halkı, ozaman ne adlar için biz? Nesoy patriotizm için biz var nicä lafetmää. Açan bizim saymêêrlar bunnarı, da uşaklar da, bunnar içindä bizdä hepsi arif uşaklar. Buna görä lääzım bana bu. Bu saalıklarını verdilär, yaşamaklarını verdilär da kim sayêr onnarı? Te bu da te büük problemamız var. Var taa bir problema, siz onu vardır açıkladınız bizim efirimizdä. İsteerim ama öncä sölemää, ani biz GRT kanalı olarak cümnä kampaniyası efirimizdä daima bu datalar çıkêr, bu datalarda çıkêr dokumental filmlär, roliklär, videolar, bu insannarı anêrız efirimizdä. Kim durdu temeldä, kim kuvedini koydu, yaşamasını, ecelini koydu bu gagauz avtonomiyası kurulsun hem ilerlesin deyni. Ama okullarda yok, üüreneriz türlü istoriyaları, ama Gagauziya istoriyasını üürenmeeriz. Yok bir kiyat deyelim, neredä yazılı olacek hepsi bu datalar, kişilerin adları, soyadları, hepsi var neredäsä parça-parça informaţiyalar. Beki bu da bir sebep, ani uşaklarda yok bu bütündän bir informaţiya hem dä o duygu, ne kadar zor, ne kadar ter döküldü, nicä siz deersiniz, ki bu avtonomiyamız olsun deyni. Te bu te, bän görerim bunu ölä. Te benim bakışım bu işä bölä, bu yapılêr isteyip tä. Bu yapılêr isteyip tä. Te, dikkat, te bän te açan giderim, te lafederim deputatlarlan, lafederim te bizim nauçnıy ţentrdan, neysä, insannan. Onnar hep, te biz yaptık bunu, yaptık bunu, yaptık bunu. Bakın burayı. Bän isteerim göreyim bitki-bitkiyä hazır işi. Biz yaptık, yaptık, yaptık da bitki-bitkiyä bir şey yok. Ani bizdä var bu kitapçı, var. Lääzım yapmaa, bän söledim, ani hem ilk klastan okullarda taa 12-ciyädän var bizim uşaklar lääzım bilsinnär, neçin kuruldu Gagauziya, nicä kuruldu, kim kuruldu, kim kondu onun listesindä, ani kurulsun bizim Gagauziya. Bunu yapmadan isteyip-tä. Biz harcadık milionnan para. Te bän bakêrım şindi, işte, geldi bu посол Евросоюзun bu Gagauziya, işte, 15 milion evro verildi bizim Gagauziya. 15 milion evro. Bu para var ha, o büük paralar. Biz yapamadık kitap mı? Ani bu bizim, bu основа. Ani uşaklar, işte, okulda, uşak başçalarına yapmaa иллюстрированный kiyat yazılar, işte, gagauzça, bizim masallar var, işte, ani folklor, bizim kulturamız kalksın yukarı. Hiçbir şey yapılmêêr, yapılmêêr bu ya. Bän bakêrım, ani isteyip-tä. Diil ani yok, zavallı. Diil, çok çalınêr da yapılmêêr bir şey. Hepsi te bakêr, nasıl lafedersin, nasıl, 15 milion para neredä? Bizim, bakın bir, biz yaptık, kuruldu bu bizim GRT'miz. Bu, ani bir önemli bir iş, ani televideniye, halkın televideniyesi. Bu pek büük bir iş. Bizcä bu oldu 90-cı yıllarda, ölä durêr bu burada. Siz ölä sayêrsınız mı, ani televideniye büümedi hiç mi? No, bakın, bän sizä, biri lääzım para dökmää. Elbetki. Biri lääzım dökülsün para, burası lääzım kaldırmaa. Diil ani burası lääzım, burada lääzım gitsin 60 saat ayda gagauz dilindä, 15 moldovanca, 15 tä rusça. Bizdä o 70 proţent gagauz dilindä dä efirimiz gider. Bän onu az görerim gagauz dilindä. İnanın bana. Neysä, söleyim, ani bän pek sevinerim, hem dä neysä deerim, ani birazcık diişti bu bizim televideniyenin bakışı da bu işlerä, neysä, bakêrım, taa az bakınêr, seslerlä kim naşey onnara deer, bölä dä lääzım olsun. Bu halk televizionu. Bu göstersin lääzım halkın problemasını, başkanın probleması, hepsi te bırak lääzım, hepsi kaynasın, gözäl olsun. No, siz dä haberlerdä söleyin, ani bän, sän söleyin, ani taa çok bizä sesleyin. İki-üç sıra götürün o haberleri gündä gagauz dilindä. Saat 12-dä gecä koyun moldovanca. Neysä, gagauzça, ötsün gagauz sesi. Var kanon, kanona görä dä çalışêrız. Bakın, o kanonu kim yazdı o kanonu şindi? Bizim gagauz deputatları yazdı. Bizim gagauz deputatları yazdı. Te siz burada çalışêrsınız. Siz görersiniz, sizä taa yakışıklı. Siz burada kaynêrsınız. Siz bu borcu yapêrsınız. İvan Födoroviç, nicä deerlär, bu başka politika. Onuştan büün temamız başka. Sizinnän gagauz dilini kuvedimizä görä, kanona görä çalışêrız, ilerlederiz. Sanêrım, ani bu diil az, hem dä çok kuvet koyêrız ki gagauz dilimiz, kulturamız, adetlerimiz ötsün hem görünsün bizim efirimizdä, yayınımızda. Onuştan ne kuvedimizdä var, yapêrız. Bir taraftan, nicä dediniz, kötülemää kolay. Ama işin sırasını hem kolay. Hem kolay, ama sän al, bän yapma. Savaş yapma. Kötülemää, biz lafederiz. Siz dä sordunuz, işte, neçin te bizim te bu patriotizmamız o kadar genişlenmedi, o kadar nesetmedi. Dedim, te bu bizdä, bizim, te biz halk ölä, biz diil lääzım unutmaa, neçin biz bu işi yaptık. Biz diil lääzım brakmaa arada deputatları. Hiç. Dedim, bän sayêrım ölä, te çok mu deer. Naşey, всё, ayırdık, koştan. Dur be. Ayırdık, biz ayırdık. Biz dä lääzım bir şey sormaa onnardan. Sölemää, sölemää onnara bir şey. Çocuklar, ya bakın bölä. Siz, bu bizim, bän sayêrım, ani kalan işleri, te bu, açan var te bu patriotizm, açan var te bu gerginlik halk için, açan var işte, bizi başka türlü, bak, bizi görerlär başka türlü. Bizi başka türlü bizä bakêrlar, bizimnän başka türlü lafederlär. Açan bizdä bilerlär, ani bunnarlan, açan biz saymêêrız kendi kendimizi, bizi dä kimsey saymêêr. Dooru, hepsi lääzım çekilsin kendindän. Kendimizdän, kendimizdän. Bu pek bir büük problema, sanêrım, ani bu taa bir isteerim söleyim, unutmayım, soracam isteerim. Taa söleyim, ani Spiker söledi ölä. Bän bu şindi taa çok te bu bizim musaafirlerä, kim gelecek 19-undan nestä, bizim veterannara, hepsinä. Yaklaşın deputatlara, sizin küüleriндän nestä, hem dä primarlara. Primarlara liçno verildi ukazaniye, ani hepsinizi versinnär transport, da sizi getirsinnär buraya, da getirsinnär geeri. Bilersiniz bunu hepsiniz. Herbir küüyü, herbir kasaba, herbir primar lääzım versin sizä transport. Ne, nasıl da siz, ani getirsin, siz gelersiniz buraya, Allahın yardımınnan konuşmaa burada, kutlamaa bizim yortuyu, da Allahın yardımınnan sora gideceniz geeri. Bu pek bir, desä, insan bilsin bunu işte. Bän te istedim da spiker söledi, bän yazdım, verdim ukazaniye, ani herbir primar versin hepsinä transport, da insan gelsin bu yortuya. İvan Födoroviç, bu kıpımda isteerim programamızı başaralım. Vakıdımız kalmadı. Meraklı oldu konuşmamız. Sanêrım, ani avgustun 19-u da geçecek sizä deyni, te nicä düşündünüz, ölä dä geçecek. Patriotizm dä canlarımızda peydalanacek. Herbirimiz kendimizdän çekettiynän gagauz dilimizi ilerledecez, adetlerimizi. Yaşasın Gagauziya, olsun. Olsun, olsun. Bän sanêrım, ani Gagauziya olacek da, bän dä te isteerim sizin bir açıdan kutlamaa bizim hepsi, bütün halkı bizim, bizim yaşayannarı, kim yaşêêr Gagauz avtonomiyasında, da kutlêêrız hepsini saat 10 için. Saat 10 için, saat cumartesi günü 19-unda avgustun. Gelin buraya da barabar kutlayacez bizim halk yortusunu, Gagauz Respublikasının duuma gününü. Da Allahın yardımı hepsi olacek sizlär bizdä. Saa olun. Çok saa olun siz dä. Gagauziya gün-gündän programası etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.